Abasae baborigwe gotigana chiburaburu na kobeka na kobwaterana koenekia kobeka omorembe. Ayio namang'ana yo oyo okorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo y'ebunge ya Kibra iga ase ekaunti ya Nairobi. Enkwana eyio enkwana eyio nigo yachire chingaki abarai na Abakenya bagendererete kogikeria chiburaburu echio chiabeire chikoenekigwa ase emeyega y'amatanga naboigo emesangererekano ya gesiasa. Morikito Deborah Mwenesi agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Na kende nkeiyo keragere ng'a gose ne chibese chigere chisarie obomo bwaito buna abagusii. Chibese nkorigi tore, lakini buna intwe ekabira y'abagusii ng'aki tokoba amo, obomo bwaito nabwo boragere totware esauti, esauti eye nere eragere esikwe. So inche nare kobatebia buna abagusii baminto toiche amo, Tobe riboera erimo. Abasae baborigwe gotiga gotumekwa nabanasiasa korenta chiburuburu, naboigo goitera amanyinga ase emesangererekano. Okwo nokoboria korwa ase mokaye mobe oyio okoboria ekerogo ki'obobunge ase constituency ya Kibra ime y'omochie o Nairobi. Inwe morasangie emiaka morakong'a abande nabake, lakini nare kobaboria abasae, obogambi mbotagete komwaga amanyinga, Gokomwaga amanyinga gwasariri mpaka enyomba y'abana bao, amanyinga aya agocha koreta ebinto mpaka abana bao bacha gochandeka. Torore obogambi bw'ogoicha amo buna abagusii, tobwatane amo buna abagusii, totebererani buna ng'aki onye matiang'i tokobwati, tobwati matiang'i torore ng'a ng'aki tokogenda buna abagusii. Lakini tari ogoitana ng'a oria Ruto togoitana gose matiang'i eyio tegotoire motwe buna abagusii togende buna abagusii. Abagusii tiga toikaranse amo ase eshida ere twebori ng'a eshida eye yaito buna abagusii ng'ai tokonyetatua. Enkwana ya Mokaya nigo yachire amatuko amake aetire magega ye chiburuburu koenekigwa ase ensemo ya Keumbu, echio chiarenteire omonto oyomo gosiria obogima ase bono arure okoboria gochia ase abarai gocha amo na kobeka omorembe. Na narigereirie ase amatuko aya buna last week ntwarora omogutano oria obera Gusii aria, narorire abanto abagusii togoitana intwe abagusii. Amang'ana a gunism abeire ase ebiongozi, egento togokemea sana kwanza omogusii goita omogusii korwa chisokoro ne chisokoro oria, okwo nokoreta emechando ase ekenyoro. Buna intwe abagambi ba Gusii, goika totware amaono tomanye ng'a abanto togochia tokoongosa nabagusii, ne chindugu chiaito, na abasubati baminto, abamama, abamagokoro, ntogotaka torete esegi igoro na obogambi totagete, obwo mbokoba bogambi. Intwe buna abagusii korwa kare totagete tobwatane tobe egento ekemo, kaa abanto echance kera omonto akwane egiya atagete, abagambi bonsi baiche babatebie eki batagete, Inwe mobwate ebirengererio buna abagusii, moamue ng'a nsaidi ki mokogenda, ekiagera goika torigererie buna abagusii ng'a inchera ki tokogenda eratokonye. Ense eye goika totware ebirengererio ntokogenda ase tokoumia, togende ase tomanyete ng'aki aiga noo togokonyeka, gose abanto baito abagusii goika bakonyeke. Chingaki echio nigo arure okoboria gochia ase abamenyi ba Kibra komosiira ase eganga yaye y'okorwanerera obobunge bw'ensemo eyio, ase abaenekeirie gochia korenta amagenderero anene mono goting'ia oborendi obwo bore obobe ase ensemo eyio. Bono ase amang'ana buna abanto kibira omanyete na esilamu, na abanto bare obomaene, maisha are emari na amakong'u. Omanyete amaisha naro agokora abanto bagenda gokora crime. Bono naki natebire buna inche ntagete goansera ebichana, tomanye koba equip na skills, nki babwenerete gokora ekiagera omonto okoba busy tagosangia inchera ya ogochia gokora crime. Egento kere ororo nkeri ng'a intwe buna ebiongosi mbinto ki tokobekera abana aba banyare korosia chibesa ase emebuko yabo erinde barwe ase crime. Na kebire ase tokogenda bono nonye ne chigeneration buna bono mwarora nonye na amaandamano aya aerire abere, Mwanya korora kebira ng'a abanto bachireo, ekiagera intwe buna ebiongosi ngokwana ande ase chiredio kera rituko, etogotebia ebichana ng'aki? Ebichana, nchera teiyo oraraumwe eserekari ng'a nere ase eragochenchie amaisha ao. Amaisha ao naye ogwechenchi. Eserekari ebinto mbire ebwenerete ekore, naye omanye ng'a naye obwenerete gwetoma buna mwanyabanto, omanye gochenchia amaisha ao. So etogotebia ebichana, gochenchia amaisha goika otware skills. Lasima osome, omanye obe eplumber, obe ecarpenter, obe omonto okorosia nini, obe ogosona na nini, skills echi nachi chiragere omenye Nairobi. Tokomenya Nairobi onye tobwati skills, eyio egochenchia ocha koba omoibi gose obe egento kende. So buna inche omogambi, egento omanyete ng'a ngosoa, intagete ng'a equip abana aba na skills, bagotwara skills bonsi, nimanyete nonye nkebira goika ebe omofano. Tari aiga Kibera oka, Nairobi ekoba Kenya engima ekoba omofano ekiagera lasima tonyechenji. Koriboteri egetaseni gia ensoko, erieta riane Debora, Mwenesi.